18-гӀачу бӀешарахь монголийн баьччас темаркхаца тӀелатар дира Къилбаседа Кавказан. Ламан меттигашкахь къизалла а яржош, дукхаерчаш хӀаллакьхилар, гӀобаш ягийра, адамаш йийсаре лецира. Цхьа наггахь верриг бен царах кӀелхьара а ца валавелира. Уьш бара аланаш. Скифийн а, сарматийн а тукхамех болуш, шен заманчохь нуьцкъала пачхьалкх хилла церан. 13-гӀа бӀешарахь хӀаллакьхилла и пачхьалкх а. Царех бух биснарш цхьаберш лекха лаьмнашка хьалабахна, вуьш дашо Ордан юкъа бахара. Вайна хӀун хаьа аланийн эскарах лаьцна дерг? Муьлш хилла уьш? Вай хӀинца Алхан-ГӀалиний Закан-Юьртан юкъахь ду, кхузахь Алхан-Калинское городище олуш, хӀара йоккха гӀап лаьттина меттиг ю хӀара. ХӀара гӀап, хӀинца бина болу талламашка хьаьжча, кхузахь карийна йолу хӀуманаш царний таллам бича, и 3000, 3000 шо хьалха дуьйна кхузахь и меттиг, нах Ӏийна меттиг ю хӀара, мел кӀезга а кхин талламаш бича кхин а шира яла а мегара. Йоккха гӀап хилла ю хӀара, хӀинца кхуьнан заманахь хилла йолу оха Къилбаседа Кавказехь хӀара санна йоккха цхьа а гӀап а яц. ХӀара ах юхийна а ю хино хӀинца вай, магар и догӀа дӀакъаьстина гу, хӀара юхи тӀаьхьа йицнарг ю хӀинца уггар йоккха. Юхийна йоцуш хиллачарел. ХӀара шен заманахь и йоккха гӀап хилла ю хӀара, кхуьнан хӀинца йиснарг яхал 1 километр, ах километр герга ю хӀара, шорал 700 метр ю хӀара. Гонахь 9 метр къорга яьккхина сангӀар йолуш, юха чугӀалакхе ши сангӀар хилла ю кхуьнан, хӀинца и коьрта и гӀап лаьттина, и цитадель олу цунах, и лаьттина цунах догӀа и цхьа гу хьалаайлуш, и оцу сангӀар дакъаме ца дисна цигахь, иза хино йохийна дӀаяьккхина, и коьрта оцу паччахь Ӏийна гӀап лаьттина меттиг ю. Кхоъ пен болуш, кхоъ сангӀар йолуш, шен чугӀало йоккха гӀала хилла ю кхара. Церан доьналлех а, майраллех а яздинарш дукха бу. Масала, Римера поэт Сенекас шен «Фиеста» цӀе йолчу гулар тӀехь хьалхарчу бӀешарахь яздина ю, аланаш акха нах бу аьлла. Ткъа вукху римланхочо Клавдий Клавдиана аьлла, церан бӀаьргаш дераллех буьзна бара аьлла. Поэташа шайнаг ца дийча ца бовлу, ткъа Ӏилманчашна хӀун яздеш хилла техьа царах лаьцна? Уггаре а дукха царах тоьшалла дитинарг 4-гӀачу бӀешеран историк Аммиан Марцеллини ву. Цо аьлла, аланаш дегӀан жоьртала а болуш, буьрса хьажар долуш тӀемалой хилла аьлла. Церан дахаран хатӀ гуннах тера доху, амма юкъараллехь кхиаран мехаллаш лаккхара ю. Аланийн тӀаьхьенах ду шаьш бохуш дуьйцурш дукха хилла. ХӀинцалц цхьа хӀирий хилла цу туьйранах чӀабанаш юучу Ӏийнарш. Амма цхьацца ДНК-анализаш а, Ӏилманийн талламаш билгалдийриг аланийн паччахьне Нохчийчохь Ӏалхан-гӀалахь хилла боху. Дуьххьара и Магас аьлла, и цуьнан цӀий Масуди бохуш ву-кх и Ӏарбой, волавелла лелаш хилла цхьа жайнаш яздеш, и меттиг толлуш цхьа географ-путешественник. Цо хьахийна ю и Магас аьлла, МаӀас аьлла хьахийна ю цо иза. И юха Ибн Рустай олуш ву кхин цхьаъ, 10-гӀа бӀешерашкахь хилла ву-кх уьш. Цо хьахийна, цо хьадуьйцуш дерг, хӀинца и княжество, царство Серир боху цо, иза хӀинца йолу и Нагорный Дагестан ю, и церан цуьнан граница дозанца, нохчийн дозан чуваьллачул тӀаьхьа алан доза олу цо, цигахь нохчий ца хьехабо цо, цо гойту кхузахь аланаш нохчий хилар. ХӀинца маттаца, Мудрако, ДНК-анализашца хьагойтуш ду, тӀаьхьа-тӀаьхьа билгалдолуш, вайца кхечу нахаца гергарлонаш карош дац церан. Серир дозанцара вайн дозан чу сехьаваьллачул тӀаьхьа кхаа дийнахь некъ бича тӀекхочу аьлла ду цо Магасана. Цигара юха кхин иттех дийнахь некъ бича, Дарьяле кхочу аьлла цо. ТӀаккха цо гойту и ву, и вукхеран, и хӀинца гӀалгӀай мохк хилий, хӀирий мохк хилий, кхин а дӀа Кубань йолчу хилий, Кабарда хилий бохуш долуш ниш, иш бух ца хилар гойту цо, цигахь гӀаланаш хилла, и цара юьйцуш йолу магӀас, оцу Дарьялний, оцу нохчий суьйлий дозанний юкъахь новкъахь йолу хиларо гойту вайн дозан тӀехь хилар. КхидӀа хӀинца дан, масала, хьалаьцча, хӀинца йолу гӀалгӀаш болчуьра Магас яра, оццул беха некъ бац Дарьяле кхаьчча. Цигара мелла а гена йолуш, мелла а нохчийн махкана ближе хила езаш ю иза. Виноградов сер ю боху ас, Виноградовс Морковин сер ю боху ас, Нарожный сер ю боху, хӀара уггар йоккха гӀала а ю вайн магар. Историн тетташ тӀехь Аланийн пачхьалкхан кхиар 10-гӀий, 12-гӀий бӀешарахь хилла аьлла ду. Цу хенахь цуьнан аренан тӀера дозанаш кхарачий-чергазийн махкара Кума олучу хин тӀера схьа суьйлийн махкана тӀе кхаччалц хилла. Шен чохь 15 эзар стаг вехаш. Арахь цхьаьна гӀопаш а, гонахьа ярташ котарш а ехкина адам Ӏаш йоккха меттиг хилла МаӀас. Цу пачхьалкхан кхиар гойту цу гӀопан чохь шорта халкъ корматаллаш а, жигара лелош йохк-эцар хиларо. ХӀун бахьана хилла техьа оцу тайпа хьолан уьш букъбалар? Китайна а, Римана а юкъа лела Шёлковый путь олучу некъан ясакх оьцуш хилла цара. ХӀара белгалъяьккхинарг Бобринский олуш ву, императорская археологическая комиссия олуш хилла-кх и кхоьллина 19-гӀа бӀешерашкахь структура. Цуьнга председатель болх бина ву иза. Иза 1888 года веана кхуза дуьххьара, цу хенахь цо кхуза тӀаьхьа диссина онда тӀулгийн пенош ду боху, дохош диссина, дӀасакхоьхьуш, цул тӀаьхьа дӀакхехьна дӀадаьхна уьш. И пенош ду боху, цо юха 5000 курганаш олу цунах, кешнийн гонаш яккхий кегий, уьш а ю боху, цо кху гонахь белгалъяьккхина цо. И уже дуьххьара и кӀезиг-мезиг белханаш хьалхе бина, но 68-й, 65-й, 68-й шарашкахь Виноградов олуш вара кху археолог. Цо эркина йора кхаа шарахь. Кхузахь цхьа 200 метр, квадратный метр сов иштта эркина цара. Кху хилла йоккхалле хьаьжча, иза хӀума йоцург ю-кх. 1 процент итталгӀа дакъа а дац кхузахь йолу. Цунна тӀе товжан таллам бар, кхунна хан хӀоттар, цхьа хӀума алар хьалхе ду, но этте а цо кхечу меттигашца дуста а дуьстина, кхин йолу гӀаланаш шайга йовзуш йолу делкъо цу заманахь хилла йолу хӀара Магас олуш хилла йолу гӀала хӀара ю аьлла, тӀечӀагӀдина цо цу хенахь. Морковинца олу хӀара ю олий, кхин болу дукхахчара, но хӀинца тӀаьхьа цхьацца болу Ӏилманчаш бовла, кхузара цхьацца ниш хӀара Магас яц ала гӀерташ, и цхьацца статья хӀума а язйина цара хӀара яц бохуш. ТӀаккха юха а хӀинца ши шо Нарожный бохуш, совет Ӏедалш кхуза болх бина волуш археолог ву хӀинца, Краснодаре Ӏаш волуш цига болх беш. Цо юха а царна дуьхьал йоккха статья язйина, 27 иштта патар тӀехь йоккха статья ю кхуза. И цара массара а шайн-шаьш болчохь бохуш хилла бохуш долу хӀумаш хьа а даладой цо, уьш шадерг ца хилар дӀа а дойуш юха. Кхузахь дукхах йолу белгалонаш хӀума а шена дукхах дерг кхузахь хилла аьлла хеташ шена валий, тӀечӀагӀдо-кх цо аса кхузахь хилла аьлла. ХӀунда аьлча оццул дукха адам Ӏаш, йоккха гӀала хилла меттиг кхин Кавказехь цу заманара бац хӀара йоцург аьлла, оцу халкъе. Цу заман яккхийрийн пачхьалкхан элаша тергаме эцна аланийн эскар. МостагӀаш къийсам латточехь, цаьрга гӀо дехаро а толаме берзош хилла бу муьлхха а тӀом. Жимчохь дуьйна тӀеман говзаллин Ӏилма цӀийх доларо аланийн бӀаьхой уггаре а лакхара буьйрахойн тӀегӀанехь латтош хилла. Цунна билгалдина бахьана церан барт а вовшашца уьйр хилар ду. Македонский тӀаьхьенах волу Византин император Константин Баренароднис, цу муьрехь кӀорга дешна стаг хилла и, шен кӀантана динчу хьехаршца хьахийна ду аланийн куьйгалла. Хазарский гӀерашца тӀелатар деш аланийн нуьцкъала эшон цхьа а вац, муьлхха а церан тӀем дӀадоладаларо кхерамехь латтабо гонахьара мостагӀий аьлла. Амма 13-чу бӀешарахь кхуьуш схьаеана нуьцкъала пачхьалкх дуьненан юкъарчу аренахь Ӏаткъаме хилар лахдала доьлчи, гӀезалойн монголаша цунах пайда ийцира. 1240-чу шарахь 30 000 Чингисханан гӀера тӀелатарца ийшира уьш. Шен лаамехь хилла аланийн пачхьалкхе хӀаллакьхилира Къилбаседа Кавказе дашо орда чу еача. 1239-чу шарахь МаӀаз паччахьне йохийра. ГӀопан гонахьа Ӏехкина ярташ а, кхаш а дагийра. Шёлковый путь олу некъа тача тесна нисйира. ХӀара, иза хьадийцарехь, монголаш болу хенахь йохийна яра. 1238, 39 хуьлу и шарахь Ӏан тӀехь. Ягина Магас, ягина шаьш боху цара, цаьрга Хьадийцира, 270 тысяч саг вийна шаьш боху цара кхузахь. ХӀора вийначун аьтто лерг хьадаккха аьлла, шаьш оццул лергаш дагардира аьлла. Ну, цара и совнах дохуш ву шаьш бина тӀом къа, иза 10 сов даьккхина хилча а, даже 10-лгӀа дакъа цунна цара ца дина хилча а, тахана 70, 70 эзар стаг Ӏаш йолу тахана мила-милогӀа юьрт-гӀала а яц кху оццул бахархой болуш. Цу хенахь хӀетте а ца хилла оццул, цу хенахь Европехь гӀаланаш хьалаьцча, уже 16-17 век бӀешерашкахь ца хилла, кхин Лондонехь цигахь 100 тысяч население, 13-чу бӀешерашкахь. Цу хенахь хӀара йолчу заманахь, Лондон уьш, Париж уьш хилла ю, и ший вовшахтоьхча кхуьнга кхочуш хилла яц шайн йоккхалла. Амма ша болу аланаш ца хилира къера. Ламанца хьалабаха ларийра дукхахберриш. Даима аренна тӀехь тӀом баӀемина монголаш эша буьйлийра ломахь. 1253-чу шарахь фламандский монах Гильон де Рубрука французийн паччахьна тӀедилларца монголаш болчу ваханчуьра тоьшалла даийтира, аланаш хӀинца а дуьхьал тӀом беш бу монголашна аьлла. ГӀуран беттан 15-чу дийнахь 1254-чу шарахь Монголи Европе юхавогӀуш, Рубрук аланаш бехачу лаьмнашка кхечира. Аланаш цигахь хӀинца а къарбелла бац аьлла, яздира цо. МаӀас паччахьне йоккха меттиг дӀалоцуш хилар лакхара чу хьаьжча го. Къилбаседехьа а, малхбалехьа а, къилбехьа а, малхбузехьа а, кхаа саьнгаран сехьа вала доьгӀна кевнаш гойту, мостагӀчунна дуьхьало ян хууш хиллийла аланаш. ХӀинца вай окху гӀап пенош леттанчу тӀехь ду, меттахь ков хилла, цуьнан эццахь кхо-диъ ков хилла меттиг ю кху тӀехь. ХӀара ша пен леттана хӀинца вайн гуш ю, гонар и къорг сангӀар ю, 9 метр иштта къорг хилла ю, иштта дӀайоьдуш лекха хилла гуш ю вайн, йоккха сангӀар йолуш, оцу сангӀар чохь хи хилла хӀума хуьлуш хилла цу хенахь. ЧугӀало ша гӀала хилла, и арахьа, иза, оханаш долуш, кхаш ду кхуьш яккхий. Оцу тӀехь деккхий гунаш вайн гушнаш, уьш кешнаш ду. Деккхийнаш ду, юха цхьацца можа хьекхнаш го кхунна Ӏаьржа охана тӀехь, уьш а аьхна дӀадаьлла долу и гунаш хилла ду, курганаш. Кхузахь 5000 хилла элира кхуьй Бобринскийс хьахийна аьлла, и гунаш цу хенахь иштта 5000 сов хилла аьлла. Юха хӀинца хӀара кхунна эцу Закан-Юьртан агӀор, Закан-Юьртан дехьа, юккъехь жима дехьа ши гӀап хилла иштта. ХӀинца и гӀала тӀе охьакхачале, оцу лаха Ӏалхан гӀала юьртан дехьа кхин ши гӀап хилла, юха Сема-Ӏашкахь цхьа гӀап хилла, хӀинца Серноводскахь кхин ши гӀап хилла. Иштта гӀала Петропавловка, Ильиновка цу агӀор охьа иштта гӀапнаш йолуш оха Соьлжа-Столахь гӀапнаш хилла, шен цхьаболчара олу кхин ерш кочевникаш хилли, кхин хилли олий, вай лаьмнашкахь Ӏийна ду аьлла. Цуьнца вай дуьсуш хӀинца иза аланаш ши ярташ гӀаланаш ю оцу дехьа Мартан чохь хуьлийла, даже ЧӀинхахь кешнаш карийна аланский, Гуьнахь карийна, кхечахь карийна, оцу лахенца, лаьмнашний оха Сунжин юкъа дуккха а ярташ хилла меттигаш аланский кешнаш дуккха ду, инзаре дуккха Бумтахь цигахь, хӀуй, Дуба-Юьртахь кешнаш ду, но гӀапнаш яц. Цо гойту, хӀинца Арсанукаевс масал даладо-кх, цо ма тӀаьхьа Терекца и гӀапнаш ю, Соьлжаца и гӀапнаш ю, линия обороны. Оха цунах цо иза, лаьмнашка ца хилча, лаьмнашкахь вай Ӏаш болуш верш вай мостагӀий хиллехьара, церан оцу лаьмнашца хир яра гӀапнаш боху цо. А церан против степи, против кочевников йина яра гӀапнаш по линии, а шайн чуйхьа агӀор церан уьш яц, паргӀат юьрташ ю тӀаккха уьш, паргӀат хиларца цо гойту, мостагӀий ца хилча, лам чохь цхьа къам хилар, и аланаш вай хилар, церан гӀапнаш, кочевникаш дуьхьал, хинашца хилар. 15-гӀа бӀешерийн византийн историк Халкокандил Леоника яздина шен тептаршна тӀехь: аланаш майра тӀемалой бу, исбаьхьа тӀеман барзакъ дан а хууш, тӀеман говзаллин Ӏилма а девзаш. Цара шатайпа мотт буьйцу, борзах герз дан а хаьа царна. Цунах юкъараллахь аланийн герз олу, аьлла яздина цо. Дуьххьара говрана тӀебуха тӀеман гӀирс а, гӀагӀ а динарш аланаш бу. Кхузахь ахкаш динчохь карийна хӀуманашна юккъехь карадо гӀалакхаш, тарраш, джамбулаташ, секха Ӏочаш, арбалеташ, дротикаш, иштта кхуьйсуш долу герз а. Уьш шуна ган аьтту бу вайн къоман музей чохь. Йоццучу юкъана а дуьйладелча карий тхуна шортта цу заманийн пхьегӀа йисина ахкаш. Султана шена хааре терра цу пхьегӀийн мур а билгалбора. И ду хьалхалера бӀешераш. Иза, кхузахь курильница олуш ю цхьа бух боцуш, цхьа саканаш санна цхьа хӀумаш. Уьш Кавказехь хӀинца 50 иштта герга карийна ю-кх уьш. Кхечу ма сайтта оцу гӀапнаш тӀехь, кхечу юьрташкахь, кхузахь 200 карийна уьш. Цу тӀе товжина а боху Виноградовс, хӀара йоккха гӀала хилар, юха цхьа динна, цуьнан центр хилла ю боху цо, именно, уьш коьртачахьара кхузахь уьш дукха карорна, именно культовый хӀумаш яц. Уьш хьал благовониш ягош, и курильни чу олу цара бух боцуш, стаканаш санна хӀумаш ю-кх уьш. Вайн кхузахь масала пхьегӀанаш ю, разные хенашкара хӀо. ХӀара некъ боккхуш хьан гучу кхузахь, кешнаш цхьа цумаш йохийна цара. ХӀорш хӀинца, хӀорш цхьа кхоалгӀа, диъалгӀа бӀешерашкара, итталгӀа бӀешерашка, иштта шийтталгӀа цу юкъе ю-кх уьш. И аланское время олу цунах. Ю, иза, бертиг ю и хаза жимма, иштта кхаба хилла ю-кх цхьа. Хаза хьожа йоху хӀумаш уьш чохь хиллачух тера ю. Ю. ХӀорш мелла а широх ю, хӀорш скифский олу кхарах. ХӀорш сармато-аланский цхьатера хьайогӀуш, хӀорш скифский ю. Иза цхьа состав яц, мелла грубо гойна хӀорш цхьа. Грубо юкъа хӀумаш йолуш ю, хӀорш уже более цӀена ю-кх хӀорш цхьатера, однородный йолуш, обжиг, шайиг тесто дика ю цуьнан. ХӀара бертиг ю, хӀара мелла а йоккха кхаба хилла. Кхин ю кхузахь хӀара хедар хилла ду. Сарматский олу цунах, аланский, иштта лаьтташ хилла-кх, иштта бух болуш, иштта горга хедарш хилла-кх уьш. Иштта гита бух хилла-кх цуьнан иштта. Иштта хедар ду-кх. ХӀара ю кхабан бертиг ю, хӀара мелла а юкъа хӀумаш ю ша йолуш, хӀара мелла а широх ю хӀара. Е, дукха, аха, дагахь. Укх цӀийниг ю. Е. Де, рисункаш, орнамент хиллачух тера ю кхунна. ХӀара юьтӀа йолуш дикеттан ю. ХӀара и золотоордынское время олу-кх цунах. Монголаш баьхкинчул тӀаьхьа кхузахь, маьрша даьллачул тӀаьхьа, тӀемаш хӀума дӀадаьлча, цхьа мелла расцвет ма хилла ю кхуза производительность хӀума. Цу хенахь ю-кх вай йийцар, Майртупахь цигахь и гӀала кхолла, сим-сим волуш паччахь кхоллуш чу яхьа вара Нохчийчу. Теркал дехьа монголаш Ӏаш сехьачу, и сим-сим хьахетара церан шахьар, цу Майртупахь хиллачух тера ю. Цигахь дукха ю-кх и материалаш, именно аланский материалаш дукха ю цигахь. ХӀара еза ю, хӀара уже йоккха кхаба хиллачух, кху чохь 20, 30, иштта литр хӀума йоьдуш кхаба хиллачух тера ю хӀара. Йоккха. Ду хӀара некъ боккхуш чу буш, даьхни хӀума чу йоста цхьа хӀума ду аьлла, некъ боккху аьлла хӀара. Я мега бакъо йолуш хӀума дацара хӀара динарг. Кхузахь йоккха меттиг ю, йохийна, кешнаш дохийна бохура цара кхузахь. Иштта гуш ду-кх вайна хӀара культурный слой олу цунах, нах Ӏийнарг и бухара материковый латта хьакъаьсташ ду-кх сан. Оцу материковчул лахчохь уже кешнаш хилла эццал лаха охьаваьлча. Цигахь тохара дуьххьара йохийна даьхкича, туьта еш яра цига адамийн дакъош йисина шаьш йохийна цара. Цара цӀенна хьакъаьсташ ду-кх хӀара тӀехлора. Овкъарш уьш йолуш ниги, хӀа, юкъахь цӀенна можа саз латтий. ХӀорш кхузахь орнаш хилла, юкъа саз латта, юкъа чу аьхкина, орнаш хилла иштта. Шен дозанаш къаста а къаьсташ, чу дуьххьара ялта хӀума чу лелош хилла, чу юхкуш хӀума дерш лелийна, ша уже йохуш херцо лелча шайн юкъа хӀума яц, кхилли хӀума, каггил пхьегӀа хӀума чу кхуссуш хилла цаьрца чу. ХӀинца а кхидолу дехьа сехьа можа долуш юкъахь мелла цхьа. Юкъа, ора доха доладелча, хӀа. Ора иштта доха доладелча, шайн ялта хӀума лелош хилла цара, хӀинца де ахка хӀума, юкъа хӀума чу юхкуш, хьалдузуш хилла-кх. ХӀинца хьажа, и юкъа овкъарш хилар хӀун ду иза? И овкъарш иштта чу йихкина юуш ю, цара догӀа даьлча, хотта ца хилча, вай хӀинцалц. Йоккхуш Ӏаьржа, я ма яра, яги, вай пешар хьаяьккхина, муха юхкур ю? ХӀа. Ӏан тӀехь хӀинца тосар-кх и хьалхе, жа хӀума йолчу хенахь уьш хотта ца балийта, иштта тосар юххе цхьа хӀума а хилла-кх цунна, хӀинца дешна ас тӀаьхьара. Цхьа эксперимент шийтош гойтуш яра-кх, и летта юкъ йолчу, текхарг ца йогӀу, цу юкъе веччарг хӀума а ца йогӀу аьлла. Цунна а шайн санитарная обработка, юкъ цо яга ма ю и хӀума. И санитарная обработка хилла цу хенахь, кхин малханаш хӀума кӀезиг хиларна, и этих целях а юхкуш хилла-кх цара. ХӀа, ю, къаьсташ, хӀа. Окху са доза гон мел дика къаьсташ ду иштта. ХӀара цӀена латта ду, хӀара и чу юхкина, хӀа. Хадайна иштта ор хилла гойна граница йон къаьстина. Ори граница хӀинца къаьсташ юкъа бар, 900 шо ду хӀара гӀала юхина дӀаяьлла. Окху са цӀена латта ду кхуза, овкъарш ийналш нисса ва доза, иштта хилла-кх цериг. Ори пенош ду кхуш хилла. Ӏалхан-гӀалара хӀара эсалш а федеральни маьӀна долу культуран тӀаьхьенах хӀоллам бу. Кхунна зе динарг Ӏедало жоьпе озор волуш. Ермоловский ГӀап-гӀала аьлла цӀе ю кхунна тиллина. Совет заманахь Ӏалхан-гӀалах Ермоловка аларх, хӀинца и цӀе ца лело а ма ю вайн дикка хан-зама. Аланийн ГӀап-гӀала я Ӏалхан-гӀалан МаӀас-гӀала аьлла, вешан цӀе вай йита хьаьвсича, вайн доьдай араваьлла хилча, инарлийн цӀе юх-юха а марса йоьхуш, тӀаьхьенна юьсур яцара. ХӀара МаӀас-гӀалан ГӀап Соьлжа-Хино йохуш ю улле берчу чу а херцош. И иштта ду бохуш, орца доха а ю дикка хан. Цу гӀуллакхна гӀаьттина комисси а лелийра, амма уллечу ярташкара наха а бажа бажо меттиг яц шайна аьлла, и гӀуллакх тесна дита дийзира. Ала лаьа, хьалха бӀеннашкахь бажа а, уьстагӀий а лелош, уьш дажо меттиг тоьуш хилла вайна. Амма хӀинца хӀокху тайпа къоман эсала хӀаллакьхуьлуш лаьтта аьлча, юьртара 30 бежана дажо меттиг гатделли. Кхечу махкахь хӀара елхьара, кхузахь хӀара толлуш хир дара, кхузахь долу хӀума хӀара ларвеш хир яра. Кхин хӀума кху тӀе кхачийтар яцара, даже иштта дӀа ца дерзаде, оцу уллохула дам бича дӀадоьрзур дара оцу. Берда уллохула и чу ца херча, кхузахь санна чу херчар соцур бара хӀара, иза дӀакъастийна ю хино. Кхин цхьа хӀума луур дара суна хӀинца и вайн Ӏилманчаш ву бохучара, мича дера аьлла дара хӀара, догӀигера иза гу тӀехь, 6 шо хьалха, хуьлийла, 5 шо, 6 шо хьалха, эхкар оха, 14 годехь, эхкан эхкар оха цигахь. Цу тӀера карийна йолу хӀуманаш тӀе лоттийна, иза ерриг дӀа чекхъяьккхина а яц, эркан иза йиссана цхьа дакъа ма дац оцу гӀалан. Цунах оккхул йолу гӀалан ма хадо, иза вайн маца хадийна ю, хино дӀа маца къастийна ю, ма ца хаьа вайна. 800 шо хьалха хадийна хилийла, 1000 шо дӀа хадийна ю, и маца хадийна ю ца хаьа вайна, да, и хӀинца тӀаьхьа хадийна елехь а, иза 5-6 метр мел лекха яц. ХӀара 20 метр лекха ю. А догӀу коьрта хилла йолу цитадель олу цунах гӀап, иза кхин 5-6 метр лекха хилла оккхул. ТӀаккха иза кхуьнца дуьстича уже лохо йолу, иза ша и цхьаьна йолчу хенахь, уже ша основной гӀали цитадель хилла яц, и просто пригород хилла ю, кхин лаха чохь йолуш. Ша фортификационный, ша лакхахь йолуш. 15 метр лекха хилла, 10 метр хилла, лекха хилла кхин цул ров йолуш лахахь хилча, цуьнца доьзна главный йолу центральный городище мах хадо мегар ма бац, цуьнан лахахь йолу пригородаш, цуьнца лаьцна, цундела и мах хадош хилча, и Виноградовс ша и, хӀара и ю олучу хенахь кхуза тӀаьхьа йина цо раскопкаш, кхуза тӀаьхьа йина, цхьана хӀуманна тӀе и тоже ма бина цара хӀара, магас ю аьлла. Да, 2006-м юха и спораш дӀайоьлхуш эт дуьйна, и 2000-х годах юха и хӀума керла даьлча, 2006 года юха язйина цо, и массо а хӀума хьадалийна, дийца хӀун дийцехь, кхуьнга кхочуш гӀала яц Северный Кавказехь, коьрта шахьар хилла. Шен юха а хӀара ю аьлла хета, шен шеко яц цу тӀехь аьлла. Хино ю вайн магар йохош ю, иштта оцу юкъал бераш хьахедаш хӀора шарахь цхьацца метр оцу хино чу хьош ю, и догӀу гу тӀера дуьйна хьакъастийна хино, хьаена ю чу херцош. Хи дӀадерзо цхьа гӀоьртина тхо, Байтазиев Муслим, тхо цхьа дӀадерзо гӀоьртина юха цхьацца проектировщикаш, цхьа проект хӀума ян еза, аз дан деза аьлла, сецаре белхаш юха цхьа наха дуьхьал болу мелла а шайн. Эццара хи дӀадерзинчул тӀаьхьа цхьа 50 метр аьхкинчул тӀаьхьа, кхузара хи дӀа а дирзина, и чу херчар соцар яра и. ХӀара дуьненан гергахь йоккха истори йолуш гӀала ма ю хӀара, там дуьненна а бовлуш бу аланаш, и Европе рыцарство, церан королевский династиш кхеран тӀаьхьенах ю бохуш Ӏаш бу тахана. ТӀаккха церан хилла йолу коьрта шахьар ю кхара. Кхечу махкахь хӀара елхьара, кхузахь хӀара толлуш хир дара, кхузахь долу хӀума хӀара ларвеш хир яра. Кхин хӀума кху тӀе кхачийтар яцара, даже иштта дӀа ца дерзаде, оцу уллохула дам бича дӀадоьрзур дара оцу. Берда уллохула и чу ца херча, кхузахь санна чу херчар соцар бара хӀара, иза дӀакъастийна ю хино. Археологаша схьадийцарехь, МаӀас-ГӀопах дукха тоьшаллаш дохку, шена тӀехь шорта къинхьегам уьйзуш. Дуьххьарлера ахкарш кхузахь динарш Ленинградера Ӏилманийн тоба яра, 1936-чу шарахь, амма ма-хетта цу тӀехь болх бан ца ларош боккха сийлахь тӀом болабелира. Цу Ӏилманчех дукхахберш Ленинградера блокадехь мацалла белира. Юха 1965-чу шарера 68-чу шаре кхаччалц къахьийгира археологически экспедицино, коьртахь Виноградов Виталий волуш. Нохч-ГӀалгӀайн Ӏилманан а, талламан институтца а, пединститутца а. Экспедицин декъашхоша маьӀ-маьӀӀера латтан анализаш ехира, талламаш бира. Виноградовс билгалдинарг Ӏалхан-гӀалара ГӀап МаӀас-ГӀап хилар. Цул тӀаьхьа 44 шо хан яьлла, и хӀума бакъ я харц толлуш Ӏилманчаш бохкучу юкъанна яккхийра машинашца некъаш тухуш, бакъо йоцу ахкарш деш, йиснарг Соьлжа-Хино чухерцош ю. МаӀас-ГӀап хӀаллакьхуьлуш лаьтта. Дахнарг ца эшча, хилларг ца эшча, тӀейогӀучу хенахь хӀун до вай? Вай беш болчул бен ларам бан хууш, тӀаьхье юьсург ца хилча.